Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыс мындыг онзагай чараш черде келген, Бии-Хемниң эрииниң кыдыында бис, аалчывыс база онзагай чараш аалчы, ам таныштырар мен. Студиявыстың аалчызын таныштырып тур мен, Чаяна Романовна Монгуш. Экии, Чаяна Романовна. Экии. Бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Чаяна Романовна дээрге Кызылда тос дээр хамнар ниитилелдиң кежигүнү, салым-чаяанныг чаяакчы, салым-дөстүг хам чаяакчы башкы. Бо хүн ужуражып турар ужурувус дээрге бо хүн бистиң Кызылдың бо девискээринде, Бии-Хемниң эриинде болза, «Дүңгүр» деп хамнарның фестивалы болуп тур. Ол дээрге бүгү Россия чергелиг фестиваль эле. Шупту кайы хире кижи киржип турар ирги, кайы регионнардан, кайы хоорайлардан, кайы чурттардан улустар кээп турар ол, Чаяна Романовна? Экии шупту, мени болза Монгуш Чаяна Романовна дээр. Мен болза бо удур-дедир көржүп орар улуг ыдыктыг Ужар биле Кежеге деп ыдыктыг дагларның, үстүү-тестиң сояннарының унун салгаан бешки салгалдың хам чаяакчы башкызы кижи мен. Бо фестиваль болза бистиң чараш Тывавыска бүдүн Россия чергелиг үш дугаар чыл улай болуп турар «Дүңгүр» фестивалы. Бо фестивальга болза бүдүн улуг Россиявыстың шупту хоорайларындан хам чаяакчы башкылар база аалчылар, үш чыл улай дыка көвей чон бээр кээп турар Тывавысче. Бо фестивальды болза бистиң улуг башкывыс, улуг дээди башкывыс чок болган Монгуш Кенин-Лопсан башкының чырыткылыг адынга тураскаадып, уже үш дугаар чыл мындыг улуг фестивальды эрттирип турар дийин. Бо чылын каш кижи киришкен, киржип турар ирги? Бо чылын болза ниитизи дыка көвей чон келген мында. А чалаттырган аалчылар дээрге 200-тен көвей болуп турар. А бистиң Тываның болза, Тыва иштинде хамнар ниитилелдери шупту мында чедип келген, хам чаяакчы башкылар чедип келген, киржип турар бис мында. И өске хоорайлардан, өске хоорайлардан база дыка көвей хам чаяакчы башкылар шупту хоорайлардан бо дээди хамывыстың представительдери, боттарының төлээлери, ийе, өөреникчилерин алгаш, мында шупту киржип чедип келген. Ынчаарга силер ам бир дугаар, ийи дугаар фестивальга база турган болгай силер эле. Ылгалы кандыг-дыр, Чаяна Романовна? Бирги фестиваль биле амгы бо үш дугаар болуп турар фестивальдың? Бирги фестиваль, бир дугаар болган, бир дугаар чыл болуп турда, «Дүңгүр» фестивалы кончуг чараш эрттирип турар удуртукчу башкывыс, дээди хамывыс база дузалакчызы Саяна Сергеевна суглар, удуртукчуларывыс ол болгай, бо чараш улуг фестивалывысты удуртуп эртип турар улузувус. Бир дугаар чыл болза база кончуг эки, дээди чадага эрткен. Ийи дугаар чылын база шак ындыг, бир дугаар чылдан-даа баксырывас, ында эки кылдыр ылгалыптар чүзү чок кылдыр. Шак-ла үш чыл улай бо чылын болза база шак-ла улуг ындыг дыка эки, дээди чадада эртип турар. Үш чыл улай кончуг эки эртип турар бо фестиваль. Силерниң бодап, эскерип турарыңар-биле угланыышкыннар программазын көөрүмге, дыка аңгы-аңгы ындыг угланыышкыннар бар чорду эле аан. Чижекке алырга, силер болза хамнарның кылыр камгалалдарының дугайында мастер-класс көргүзүп тура чордуңар. Ол дээрге кандыг ирги? Бистиң тыва чон ниитизи-биле черле бо хүнде кайы хире бо мындыг камгалалдарны кайы хире шын ажыглап турар, ону кайы хире ажыглап турары кандыг ирги? Ийе, чылдың-на бо эртип турар улуг чараш фестивалывыста башкы бүрүзү, организация, хамнар ниитилели бүрүзү мастер-класстарын көргүзүп турар. Бодумнуң болза эрткен чылын база ынчаан чонга тайылбырлап, бодум камгалалдар дугайында тайылбырлап, ажылдарны чорудуп турар бис. Анаа келген чонувуска база дээш, бо чылын база шак-ла хам чаяакчы башкы кижиниң, башкының быжыглал доң камгалалдары деп мастер-классты бо бо хүн эрттирип турар мен. Ол мастер-класс дээрге кижи бүрүзү боттары кодан хаачазынга быжыглал доң маңмалалдыг боор, кижи бүрүзү, аал-кодан бүрүзү кежик хаптыг боор, аал боттары ажы-төлүнге база кежик хавы, быжыглал доң маңмалал, оларны болза ээрен-чаяаннар дээр боор. Бистиң чонувус бо үеде чонувуста чүдүлге дыка сайзырап турар. Кызыл шажын дээрге хамнаашкын, хам башкыларга болза чонувус дыка көвей чон кээп турар. Келгештиң ам келген чонга-ла бистер ажылды кылып, тайылбыр ажылын кончуг кылдыр тайылбырлап берип турар бис. Камгалалдарны канчаар эдилээрин, ажы-төлдүң камгалалын канчаар эдилээрин, аал боттарының камгалалдарын дээштиң, аал-коданның, демир аъдының дээштиң. Оон бо үеде болза эң чидиг айтырыг дээрге бистиң болза дайын-чаада турар ажы-төлдеривис, оолдарывыс, ховар Тывавыстың ховар чараш эрес-дидим оолдары болуп турар. СВО-да турар бистиң оолдарывыска чаңгыс Тыва эвес, бүдүн Россияның оолдарынче болза, мен бодум болза амы-хуумда көвей оолдарже камгалалдарны чорудуп турар мен. Шагаа бетинде 188 оолга болза кылгаш чоруткан мен. Ол камгалалдарда болза чүнү кирип турар дээрге, бичии бо хире кежик хавын домнааш, кежик тараазын домнааш, ол барган ол чериниң, чер-чуртунуң ээлеринден эки дилензин, дөрт чүгүнче чажып, оран-таңдызының ээлеринден алдын хүнүм, мөңгүн айым, кудай дээрим, дээр адам, чер ием дээш эки диленир силер, оолдар, дээштиң. Оон аал боттарынга ындыг бөрү дылы-биле кежик тараазын даарааш, холааш, бичии хаптарга даарааш, мойнунга кызып, кармаанынга чоруур кылдыр шак-ла мындыг улуг камгалалдарны чорудуп берип турар-дыр мен ийин бодумнуң амы-хуумда. Ынчаш бо шупту камгалалдарны кежик хавы кижиниң кодан-хаачазынга каш уруг чоор, каш чоруур ужурлуг дээштиң, кандыг ээрен-чаяан турар, чүге кыр-биле камгалалды кылыр, чүге чарын-биле камгалалды кылыр, чүге адыг ирей дыргаа-биле камгалалды кылыр дээштиң. Чонга чылдың-на бо 3 чыл улай мындыг мастер-классты бо Дүңгүр фестивалында чонга тайылбырлап көргүзүп турар-дыр мен бо фестивальда. Чүге, мээң шынап айтырыым бар. Чүге камгалал кылырда чарын биле кыр-биле кылыр ирги? Көрүңер даан, хам чаяакчы башкыларның домнаары кижи бүрүзүнүң, башкы бүрүзүнүң дому аңгы боор. Мен болза чарын биле кыр биле камгалалды кылырда кодан-хаачага кылыр мен. Кодан-хаачының камгалалын чарын биле кыр биле кылгаш, оон соонда чаламалар өрүүр боор. Чүге чаламалар немеп тудар дээрге, чаламалардан кижиниң чаламага кижи өрүп тургаш, ада-өгбелеринден диленир боор. Кажан кодан-хаачаның ээлери чаламадан чаламаларын ашкарып чемгергештиң, ынчаан диленирге, ада-өгбелеринден орта кежик доктаар боор. А чарын биле кыр ийини чүге элээн чоруур дээрге, ол кодан-хаачының хаачазы, чамдыывыс хаяачызы дээр боор чоп, ажыттынмазын, ажы-төлүнүң быжыглал доң маңмалалы күштүг болзун, аал-коданының быжыглал доң маңмалалы күштүг болзун, бо бажың-балгаттың эр ээзиниң, кыс ээзиниң дээштиң быжыглал доң маңмалалы күштүг болзун дээштиң. Кончуг улуг мындыг камгалалды кылгаш, кодан-хаачаның кирер эжиинге мынчаан азып тудуп, хартыжап домнааштың, улуг хуулгаазын, улуг өгбелерден келген бурулбаа домну домнап тургаш, азып берип турар мен чонга. Чүге бистиң ада-өгбелер черле ынчаар кылып турган огай ам, чүге яап-ла кыр сөөгү болуп турар ирги, чарын сөөгү? Чүге дээрге чарын биле кыр дээрге бирээзи болза кодан-хаачаның кыс кижизинге хамаарылгалыг боор. Ол дээрге мээң домнап турар домум-дур. Бирээзи дээрге эр кижиге хамаарылгалыг боор. Оон соонда от көзүнүң ээзинге хамаарылгалыг боор. Оон оларны болза мен ынчаан кады бо мастер-класска болза көргүзер мен, ол ээренни, кандыг ээренни кады туткаш, долгандыр чаламалааш, чараш шинчилээштиң, кырындан чараш кылаң көс-биле дуглааш, эжикке азып турар. Чүге чараштаар дээрге, кыр чарынның чараш чаңгыс шинчиш уруу чорзун, чаңгыс чараш өөк чорзун дээштиң, чүге ынчаан чараштап турар дээрге, кижиниң кодан-хаачазының ээзи, от көзүнүң ээзи кайы чараш кылаң чер-чурт ээлери база кайы чараш кылаң чүүлдерге кежик доктаадыр боор. Ынчаш камгалалдар чараштап, шинчиш уруу-биле чараштаар дээштиң, өөктер-биле чараштаар дээн чүвениң утказы база ол болуп турар. Ындыг боор. Ынчаш кырны биле чарынны ам бистиң башкылар, чаяакчы башкы бүрүзүнүң боттарының домнары аңгы-аңгы боор. Кижи бүрүзү аңгы ажылдап чоруур боор. Чүге дизе дуу өгбелеринден келген чаяаны-биле ажылдаар боор. Кижи бүрүзүнге аңгы-аңгы кээр боор ону. Камгалалдары болза башкыларның, чаяакчыларның, хам башкыларның шуптузунуң аңгы боор-ла болгай. Ынчаш шак-ла ол камгалал база ындыг боор дийин. Ийе. Ынчаарга бо фестивальдың программазында база көрдүм бе, чурук-биле ажылдаар чорду але. Хамнар ол келген ам кандыг хевирлиг болуп турар ийик? Бо талазы-биле чугаалап көрүңерем, чижекке, бир кижи чоок кижиниң чуруун эккелгештиң. Ам чурук-биле ажылдаар дээрге мээң билип турарым-биле болза, чурук-биле ажылдаар дээрге мээң билип турарым болза, бир читкен чаткан улузу дээш чижектиг аан. Ындыг таварылгада чурук-биле ажылдаар болчук. А мында фестивальда кандыг ирги але? А фестивальда болза ындыг дийин. Дуу башкылар аразында мында чижир деп чүве чок аан. Күзелдиг чаяакчы хамнар киржир аан. Күзел ам киржиксевес улустар болза киришпейн барып болур аан. Ындыг боор. Ак конвертке чурукту, бистиң вообще билбес киживистиң, хамааты-даа кижи болуп болур, анаа бир кижиниң чуруун суккаштың, бис кым-даа билбейн турда суп каан боор чорду, ындыг сундук турар аан, ооң иштинде ындыг суп каан боор. Оон кире бээриңерге ында улустар, жюрилер бе дээр бе, хайгааракчылар олурар ында, олурарга ам башкы кижи кире бергештиң, мен болза ам киргештиң, мынчаан шуут холум-биле мынчап тургаш, өгбелеримден диленип тургаштың, дөс чаяаннарым дузалажыңар, өгбе чаяаннарым дузалажыңар, ээрен чаяаннарым дузалажыңар, ада-өгбелерим дузалажыңар, алдын хүнүм дузалаш, мөңгүн айым дузалаш, Кудай дээрим дузалаш, дээр адам чер ием дузалаш, алдын төрөө-хөлүм ээзи дузалаш дээш, чер-чуртум ээлерин кыйгырып-ла эгелээр мен. Оон соонда мынчаан эрткен чылын болза, ол ында чурукта болза, ындыг демир орунда олурар ындыг кижи салып каан болган, эрткен чылдыгы чүве дийин. Оон ам ээрен чаяаннар канчаан, мен ам күзүңгү-биле чонну хүлээп турар болгай мен. Күзүңгү-биле көөр болганда, орта чуруктар бооп үнүп бээр. Ынчаш башкылар боттары канчалдыр улус хүлээр-дир, ынчалдыр көрүп турар. Ол ындыг соревнование эвес дийин, ол анаа кижи бүрүзү барып киржир дыка солун аан. Ынчаш шупту башкылар, күзелдиг башкылар шупту киржип турар. Силерге кандыг кижи таварышты эрткен чыл? Чок, шуптузунга, шупту чаңгыс чурук суп каан болган. Ак конверт иштинде шупту башкылар көрген бис. Ындыг демирде олурар ындыг ак хептиг, бо хире чаштыг ындыг хамааты эр кижилер чорду. Эрткен чылгы чүве ол-дур. Шак ындыг чорду. Оон шын болган де, тодарадып тыпканыңар. Ийе, тодарадып тыпкан. Мен болза инвалидный креслода олурар кижи кылдыр көрүп турган мен. Уу шырайлыг ындыг кижи-дир, бородатый дээштиң ынчаан чугаалап турган мен. А оон соонда ол чурукту ажыдып келзе, көөрүмге, ындыг демир орунда, демирлерлиг шак ындыг демир орун турар болчук. Ындыг демир орунда шынап-ла ындыг эр кижи, бо хире ындыг эр кижи боор чорду. Чурукту шуут ажытпайн көргүзер шээй але? Чок, ол ящикти безин ажытпас. Чагаа хавын. Солун, ийе. Мындыг дөрбежин сундук аптара. Бичии аптара иштинде шоочалап каан. Ооң иштинде, ол конверт иштинде ол кижиниң чуруу бар. Эрткен чылын болза ынчаан эртип турган ийин. Солун, дыка солун, ийе. Чаяна Романовна, алгыштар талазы-биле чугаалаарга, ол база фестивальдың программазында кирип турар чүве беле. Алгыштар дээрге ам бистиң бурун шагдан бээр ада-өгбелеривис, хам чаяакчы башкыларывыс черле алгыштарны алганып дээр-ле, ону чорудуп турган үезинде үргүлчү ажыглап турган огай. Ам сөөлгү үеде кандыгыл? Дуу бурун шагдан бээр бистиң өгбелеривистиң ажыглап турган алгыштарын ам бистиң бо хүнде кайы хире ажыглап турар ирги башкылар? Хамнар болза, көрүңер даан, кижиниң, хам башкының алгыжы дээрге ону кым-даа өөретпес боор аан. Анаа чижээ кылдыр чугаалаар болза, мээң алганып турарымны кым-даа меңээ өөретпээн. Кажан чаяанын хүлээп алгаш, өгбелеринден чаяанын хүлээп алгаш, чоорту кээр боор алгыштар. Каргыраалаары болза алгыштың соонда кээр боор дээш, канчаан ол алгыш кайыын кээп турар дээрге, ол алгыш болза бистиң ада-өгбелеривистен кээр боор. Чоорту келгеш, боду алганып эгелээр боор аан. А шагда болза, шаанда болза, хам башкыларны чон хооп чалап турар үеде чон болза алгыжындан билип ап чораан. Бо башкы канчаан чүнү арыглап турар, чүнү кыйгырып турар дээн уткалыг аан. Алгыжындан билип ап чораан. А бо үеде болза, мен бодум болза чонну арыглап тургаш, бодумнуң алгыжым бир дугаарында саңым арамай арыглап эгелээр бе, болза бир дугаарында ам оран-таңдым ээлерин алгап эгелээр мен, от чаяачым ээзин алгаар мен, Алдын хүнүм, мөңгүн найым, кудай дээрим, дээр адам, чер ием, өндүр бедик тайга-сыннарым ээлери, аржаан сугларым ээлери дээштиң, шак-ла мынчаан алгааш, арыглааш, оон саңымны доозуп турар үеде база алгап мактаар мен. Шак-ла бо алгыштар болза кижиниң өгбелеринден кээр боор. Кижиниң эвес башкы, хам башкы бүрүзүнүң өгбелеринден, бодунуң өгбелеринден бодунуң алгыжы турар боор. Хам башкының. Ынчаан чедип бээр боор аан. Чайгаар боду кээр бе азы боду-ла? Чайгаар үстүү орандан, ада-өгбелеринден кээр боор алгыш деп. Алгыш алганырынга хам кижини кым-даа өөретпес. Ол ана боду ала чайгаар чедип бээр боор аан. Ийе. Солун-дур аа. Ийе. Солун-даа, адым, харын бир онзагай чүве-дир але. Чаяна Романовна, хам ниитилелдериниң ниити мындыг чаңгыс аай чыглыптар ындыг чери чок, ниитилел бүрүзү аңгы-аңгы але. Ам дыңнап турарым-биле силер тускай чаяакчы башкыларның чыглыр мындыг турбазазын кылыр деп турар силер. Туристчи базазын кылып турар силер. Ам бо хүнде болза кайы хире чадада чоруп турар ирги але? Кажан ажыдыышкыны болур? Ийе, бистер болза өөм ээзи өг-бүлем-биле бо мындыг бажывыска мындыг чараш бодарап келген мындыг бодалывыс болза, ыдыктыг черивис, бистиң бо Тывавыста дыка ыдыктыг черивис бар, Суглуг-Даш дээр. Суглуг-Даш дээрге, ындыг чугаалаар болза, хевири болза, ие кижиниң болза уруг савазы ышкаш. Уруг савазы ышкаш, шак-ла ындыг ыдыктыг черивис бар, дажывыс бар ында. Ол ында болза ортузунда арыг суг бар. Шак-ла бо мындыг ыдыктыг черивиске бодум черле ук төстүг хам чаяакчы башкы болгаштың, черле бистиң тыва хамнарывыс, чаңгыс тыва эвес, көрүңер даан, бүдүн Россияның хамнары, бүдүн делегейде хамнар бар шей. Хамнарывыс мынчаан Тывавыска мынчаан чаңгыс черге чыглыптарында хам чаяакчыларның өргээзи чок аан. Ынчангаштың бо ыдыктыг черде болза бистер хам чаяакчы башкыларның чыглыр өргээзи, хамнар турбазазын кылып эгелепкен бис. Ол болза эрткен чылдан эгелээн бис. Бо чүнү болза шагдан тура бо ыдыктыг черге бистер ырак-чооктан келген аалчыларывысты, кирген чонувусту, бо мында эмнеп тудуп турар бодувустуң Тывадан чонувусту дээштиң, ол ыдыктыг Суглуг-Дашка барып эмнеп-домнап, оон соонда кежик кыйгырып дээш, анаа майгыннарга чурттап турган бис. Ана ооң мурнунда ол ыдыктыг Суглуг-Дашка 2-3 хонуу-биле, бир хонуу-биле дээш, оон соонда ам ёзу шынап-ла мындыг чүвени кылыптаалы дээш, мындыг хамнар өргээзи кылыптаалы дээш, өөм ээзи-биле сүмелешкеш, мындыг ыдыктыг черде хам башкыларның турбазазын кылып эгелээн бис. Август 23-түң хүнүнде ажыдыышкынын эрттирер бис. Бо үеде болза 50-60 хуузу колдуу туттуна берген, белен, ам август 23-ке чедир четтигиптер бис. 23-түң хүнүнде дүүн чүге Суглуг-Дашта мындыг чүү, турбаза кылып турар силер, хамнар чыглыр өргээзин кылып турар дээш, айтырыглар тыптып бээр боор, айтырып-даа турар улустар бар чорду, чүге именно Суглуг-Дашта, чүге ында деп. А Суглуг-Даш дээрге, Суглуг-Дашка бистиң, көрүңер даан, кандыг-даа аарыг-аржык бо үеде нептереп турар, келгеш үнгеп, дооралыг улустар кайы хөвей үнгээш, бирээ үнгээш-ле, ол арыг суунга чунгаш, бичии ижип дээштиң, мынчаан дыка коргунчуг, арын 101 катап сүнгептер болза, кончуг эки боор аан. Оон башкы кижи үндүр тыртар боор, бо төрүттүнүп турар уруг ышкаш аан. Үндүр саң соонда үндүр тыртарга, ам дыка арыг кижи бооп, ындыг бачыдындан база арыгланган кылдыр дээштиң, доораларындан арыгланган кылдыр дээш, ынчаан кончуг улуг арыгланыр боор аан Суглуг-Дашка. Дыка ыдыктыг черивис, ынчангаш ында кылып турар бис бо хамнар чыглыр өргээни. Дүүн болза бо чараш фестивалывыска бистиң Чазактан даргаларывыс келген, бистиң Суглуг-Даш өөнге шайлаан, улуг дээди хамывыс-биле шайлаан. Оон соонда бистер ам Суглуг-Дашты кылып-даа турар болза, Чазактың канчаарга-даа бистиң ооң соонда ам чылдар круглогодичный, бүдүн чыл ишти ажылдаар болуп турар. Өглеривис база ындыг бажың ышкаш чылыглап каан дээштиң, чеди өг, чеди бажың, ийи баня, беседкалар, олурар улус-даа дыштаныр дээштиң, шак ындыг боор аан. Дээш Чазак-чагырга даргаларывыстың, Чазак-чагырганың деткимчези биске база дыка улуг херек бооп турар аан. Чүге дизе оон-даа аңгы сайзыраарынга херек бооп турар. Ынчангаштың Чазактың болза ИПСЭР деп программазынга киржип турар бис. Дүүн болза даргаларывыска чугаалаан бис. Чугаалаарывыска, даргаларывыс дыка деткээн. Бир дугаар хам чаяакчылар башкыларының турбазазын мында кылып тур бис, өргээзин кылып тур бис дээштиң чугаалаарывыска деткээн. Оон соонда Чазактың баштыңы Товарищ даргавысче база чалалганы бердивис. Дүүн келген даргаларывыска дамчыдып бээр силер аа дээштиң бердивис, шайлаттывыс даргаларывысты. Чазактың даргалары, даргаларывыс, бистиң ам даргаларывыс дыка деткип, дүүн амырап чугаалап турду, дүүн чаладывыс ийин база. Ынчаштың ол бо хамнар чыглыр өргээни болза ам кылып эгелээривиске, бистиң дээди хамывыс, бо верховный хамывыс шуут дузалакчызы Саяна Сергеевна дээш дыка деткип турар. Тостуң хүнүнде база биске келгештиң, бодунуң чараш улуг домун кылып, шуут ана дүрген кылып алыңар, уруум, ам-даа төндүр кылыңар силер дээштиң, домун, бурулбаа хуулгаазын домун кылып, саңын салгаш дээштиң, чажыын чажып дээш, дыка улуг домну кылып берген бо верховный хам башкывыс. Боду амы-хуузунда база дыка деткип турар. Ол дээштиң болза шуут база четтиргенивис илередир улус-тур бис Саяна Сергеевнага, Тюлюшовичиге, оон соонда дүүн келген, Чазактан келген даргаларывыска шуут бо «Сулугдаш» турбазазының удуртукчулары дээр бе. Оон бодумдан шуут ана сеткилимден четтиргеним илередип тур мен. Ийе. Манаар бис. Ийе. Августтуң 23-түң хүнүнде. Август 23-түң хүнүнде 12 шакта. 3 хонук улай болур. Ийе. Оон ол турбазада, мону уттупкан шей мен. Ол турбазавыста болза анда музей шаманизма деп улуг өг бар. Орта болза бистиң бо хоочун башкыларывыс чок болган, үстүү оранда, өгбелер оранында улуг чаяакчы башкыларывыстың музейге чуруктарын, хеп-сынын дээштиң ынчаан чүүлээр бис. Музейниң ортузунга болза СВО-да маадырларывыс болуп бар-ла болгай, ындыг кайы-көвей чок болган. СВО-да турар оолдарывыстың маадырларывыска тураскаадып база уголок бар. Ол шак ындыг СВО оолдарынга тураскааткан угологувус ол музей иштинде турар. Ону чугаалап дамчыт немеп турарым ол дээйн. Ийе. Четтирдивис. Ийе, силерге база четтирдим. Силерниң удавас ам ол ажыдыышкынга база баар бис. Ийе, бо силерге бо Сулугдаштың шак мындыг ыдыктыг, көрүңер даан, бо мындыг ыдыктыг мындыг даш бар, ортузунда арыг суг. Шак мындыг ыдыктыг черде Сулугдаштың букледи ол-дур. Четтирдим. Ийе, август 23-түң хүнүнде болур ажыдыышкын. Силерге база четтирдим улуу-биле. Фестивальдың ажылынга база чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Келир чылдарда-даа черле фестивальдың ажылы уламчылап, киржикчилерниң саны көвүдеп, база солун, эки, ажыктыг болур деп билир мен. Ынчангаштың силерге чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Силерге база шуптуңарга чедиишкиннерни, каң кадыкшылды, аас-кежикти, ажы-төлүңерниң быжыглалды, оңмак-малалды күштүг болзун, аал-боттарыңарның, аал-коданыңарның дээштиң, буян-кежииңер доктаазын, өлчей-кежииңер доктаазын, ада-өгбелериңер дузалажып чоруур болзун, өлчей-кежиин хайырлап чоруур болзун. Орук-чириңер арыг-ла болзун. Ындыг-ла болзун. Чаа, байырлыг. Четтирдим.